Amreng constituency along APHLC a-candidate akhai Dhaneswar Rongphar pen ex-CEM Tuliram Ronghang aphan sodak pen kapinrem pon. Pini APHLC ahin pen pherangke amei kepha pon ahut Amreng constituency along APHLC a-candidate akhai Dhaneswar Rongphar pen abarim CEM Tuliram Ronghang aphan sodak pen pinrem pon. Alangli kipu ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Bithung Rengthama constituency along suluk sodak atum an kejap long ke Tuliram Ronghang kechokche ajoklo puta jong pon. Tuliram Ronghang ke politics klem thekthe lapen alangli ke WWE alongsi chepate dun nangji puta jong pon. Lason thakthaksi Bithung Rengthama constituency along kedo BJP RSS agunda atum APHLC asong atum aphan kether ketheng kechok ason jongsi hai pulo tangte Amreng constituency along vangnon puta pha pon. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Politics klem thekthe pulo tangte nangli kedun nangji ke nangli adim ke konatlo, ha WWE alongsi dun nangji nangli. La-an kachechok kachetheng ning kehang pulo tangte nangli politics pathu thelo. Aot avelo nangli politics pathu kepathuji abang ke. Lapen jongsi nangli ha WWE along dun haihe, wrestling pathu dun haihe pulo tangte nangli ha Amreng along son chetoilo. Nanglitum agunda aso asa aphan Amreng along chetoinon. Adim aklong chepathik nang, nanglitum dele kether the kali. Nelitum Amreng pen nangtum aphan nanglangpiklo. Lasi BJP mate RSS agunda la Bithung along aso asa atum aphan neli puji abang ke, nanglitum jongsi la-an kachechok kachetheng ning hang pulo tangte Amreng homosti along vangon. Vangon chelang nang nangtum. Lason nangkether nangkehap ke nelitum chechak chelo, chechakpiklo, non anke chechak dorlo nelitum ta. Nanglitum jongsi election ingsamjin pen chepate dun plangple pulo tangte nangtum election kepathu abang oi bobon, kachechok kachethengji aphan nangtum gangster la cheseng rong. Lalo nelitum Amreng pen nangpuji abang ke.